Bagaimana kalau di dalam rumah tangga kita, dalam rumah yang kita diami, itu salah satunya didiagnosa dengan tuberkulosis paru-paru atau infeksi paru-paru. Dan kuman ini menular dan bisa menular kepada anggota keluarga yang lain. Nah, bagaimana kita melakukan pengobatan tapi juga aman buat keluarga yang lain? Nah, kuman tuberkulosis ini itu biasanya menular kepada orang lain melalui batuk ya. Jadi kumannya itu menyebar melalui udara. Nah, kita harus melakukan isolasi kepada pasiennya. Tapi bagaimana kita melakukan isolasi tapi si pasien tidak merasa dia dikucilkan atau merasa dia disendirikan? Pertama, biasanya yang rentan terkena penyakit tuberkulosis itu adalah para manula. Nah, kalau di rumah ada oma, opa, biasanya paling mudah terkena penyakit tuberkulosis. Kemudian anak-anak balita. Kemudian mungkin anggota keluarga juga ada yang menderita penyakit seperti diabetes atau penyakit-penyakit autoimun yang lain. Itu mudah sekali terkena penyakit tuberkulosis. Nah, anggap aja seorang oma atau opa yang menderita penyakit tuberkulosis. Agar tidak tertular kepada lingkungan yang lain atau keluarga yang lain, maka sebaiknya selama pengobatan si pasien ini diberikan ruangan tersendiri. Ruangannya harus ventilasinya terbuka. Jadi ventilasinya supaya udara dan sinar matahari bisa bersirkulasi dengan bagus sehingga kumannya tidak bersirkulasi di tempat yang pengap, artinya di dalam kamar itu. Itulah pentingnya ketika kita mengisolasi pasien dengan tuberkulosis, itu harus di kamar yang memiliki ventilasi dan sinar mataharinya cukup masuk pada saat pagi hari. Dan yang lebih penting lagi adalah ketika kita mengisolasi pasien ini, kita harus memberikan kepada pengertian bahwa penyakit ini mudah diobati, bisa diobati. Yang penting isolasi ini hanya untuk mencegah penularan kepada anggota yang lain. Biasanya kan kalau oma, opa itu mengerti karena apa? Karena rasa sayang kepada anggota yang lain yang membuat dia rela untuk terpisah sementara. Yang kedua, memberikan masker. Jadi si pasien harus memakai masker. Masker kemudian maskernya harus diganti mungkin setiap 12 jam. Maskernya jangan dibuang di tempat sembarangan. Maskernya harus dibuang di tempat khusus, kemudian nanti ditutup plastik agar tidak bisa menyebar lagi ke tempat yang lain. Nah, bagaimana ruangan yang lain? Apakah perlu juga disterilisasi? Tentu juga ya. Jadi tidak menutup kemungkinan bahwa kuman tuberkulosis itu juga bisa sampai di tempat yang lain. Makanya kayak misalnya ruang keluarga itu perlu juga dilakukan sterilisasi walaupun dengan menggunakan misalnya ventilasi udara, sinar matahari yang mudah masuk, demikian ya. Dan bagi keluarga yang lain misalnya ada anak balita, itu mungkin juga bisa menggunakan masker ketika di dalam rumah. Gizi si anak harus ditingkatkan. Gizi keluarga yang lain, misalnya ada opanya di situ yang belum terkena tuberkulosis, itu juga gizinya harus ditingkatkan. Nah, bagaimana gizi pada pasien tuberkulosis? Lebih penting lagi, tuberkulosis tidak ada pantangan makannya, ya, selama dia tidak mengidap penyakit-penyakit yang lain, hanya tuberkulosis. Makin bergizi makanan si pasien, maka tubuhnya akan membentuk antibodi yang baik untuk melawan kuman tuberkulosis. Jadi, penderita tuberkulosis pertama
harus minum obat tuberkulosis secara teratur. Yang kedua adalah mengisolasi diri di kamar tersendiri. Yang ketiga, memakai masker, dan maskernya harus mengalami pergantian setiap saat. Yang keempat adalah makan makanan yang bergizi. Tidak ada pantangan. Tuberkulosis nggak boleh makan makanan yang berminyak karena batuk-batuk, tidak. Tuberkulosis tetap boleh makan makanan yang berminyak. Ya. Kemudian kasih support kepada si pasien. Jadi pasien ini bukan berarti kalau dia di kamar tersendiri, dia harus dijauhi secara fisik, tidak boleh berbicara, tetap boleh berbicara. Demikian agar apa? Agar semuanya tetap sehat dan si penderita juga tetap bisa menjalani pengobatan sehingga mengalami kesembuhan. Bye.